May samanen kakabsat nga naragsak, nagasat ken nabindisyonan nga aldaw nga isu itinted ni Apo Dios kada tayo. May sang aldaw nga isu iti pinili na. Tapno agkakadwa tayo akas iti inararamid na kada tayo iti naglabas nga lawlawas kakabsat. Tapno dayjay inadal tayo kada itoy nga lawas. Iti Sabbath School lesson tayo, may panggap kadagay surat ni Pablo kadagiti kakabsat tayo, ijay Efeso. Kiti sumot iti idanon ni Apo Dios aleksyon tayo itata. Ket sapay kumata iti intay panagiinadal kakabsat, idalan na tayo ti Santong Espiritu. Tapno ikan na tayo iti sirib ken panakaawat. Nga dayjay nga surat ni Pablo nga agpaay kadagiti Kristiyano iti Efeso, agpaaymet kanyak, agpaaymet ken ka. Tapno dayjay nga leksyon nga isu iti inted ni Apo Dios nga agpaay ti iglesia na, makita tay kumamot to Dios nga agpaay iti iglesyam kabsat ko ken iti iglesia nga pakikamkamenga. Dawatek nga agkakadwa tayo nga agkararag. Managayat ken managparabor nga Diyos. Agyaman kami Ama, iti ayat mo kada kami. Agyaman kami Ama, agsipod tagtultuloy, iti panangayaywan mo kada kami. Panangititid mo kadagiti kasapulan mi. Panang binbindisyon mo kada kami o Diyos. Panang sungsungbat mo kadagiti karkararag mi. Nang nangrunay di umasideg kami ken ka, nga kasapulan mi iti panangsagid mo kada kami. Tapno dagiti sagubanit iti bagbagi mi Ama, ket maikat kada kami, maisubli dayjanan anay nga salunat ming agserbi ken ka. Kadaytoy nga oras, ragsaken mi Ama nga serken iti napateg nga saom. Kasapulan mi nga rod iti panangidalan ti Santong Espiritu. Tapno digidjay nga mensahem nga agpaay iti iglesyam iti Efeso. Agpaaymet kada kami. Agyaman kami, tadigitoy ket sungbatam itinagan na po Mesos. Amen. Adda tayon kakabsat iti lesson number 8. The title is Christ-Shaped Lives and Spirit-Inspired Speech. Iti mas pasit amayulo kabsat ket masarakan ijay Ephesians chapter 4 verses 22 to 24. Basaen tayo kakabsat. You were taught with regard to your former way of life to put off your old self, and which is being corrupted by its deceitful desire, to be made new in the attitude of your minds, and to put on the new self, created to be like God in true righteousness and holiness. Imay kakabsat, dayjay problema iti uneg iti iglesia iti Efeso. Agsipud ta when addan dayjay kuna tayo nga horizontal atonement. When addan dayjay kuna tayo nga panagmaymaysa panagkapyada. Ngem adda kakabsat dayjay nakita ni Apo Dios nga isuti inbagana ken ni Pablo nga problema dagiti kakabsat iti Efeso, nang nangruna kadagiti kakabsat tayo nga hintel. Idi kakabsat nga nakonvertir da. We are using the terms now. Nangeg dati ebanghelyo, nakaskasabaan da, ket inawat da dayjay nga ebanghelyo, ket nabautisaran da. Ket through baptism, nagbalindan akamkamang kadayjay nga bagi ni Apo Jesus iti Efeso. Adda kakabsat iti tugot-tugot da nga problema. Anya dayjay.
Basahin tayo iti verse 17. Iti kunanan ni Pablo that you should no longer walk as the rest of the Gentiles walk, in the futility of their mind. No alaen tayo kakabsat iti comparison dayto. Dagitoy kadi nga hintel nga ibagbaganan ni Pablo iti versikulo 17. Ket isuda dagitoy digiti hintel nga itatan kamkamangan iti pamilya wenno dagitoy dagiti hintel nga adda iti ruar iti community of believers. Ket dayjay nga panagbiag iti hintel nga adda paylaeng iti ruar. Isuda di kunana nga hangkay ko mga magna akas ti panagna dagiti hintel. Dagiti awan kapaypayan na nga adda kadagiti anang bukal their mind. Adamit di possibility kakabsat nga digitoy nga hintel ket isuda digiti kamkamang iti iglesia. Ket intuloy kakabsat ni Pablo nga inbaga dayjay problema iti verse 19. Who, being past feeling, have given themselves to licentiousness and to all uncleanliness with greediness. Anya iti nagbalin nga rug nga problema kakabsat. At datoy dayjay bagi ni Apo Jesus. Nagsinarak da, naging nasidig da, pinagkapya ni Apo Diyos, ijay unag ti iglesia, ta dajay anasarakan da ni Apo Jesus. Ngem, dagiti kakabsat tay nga hintel, tugot-tugot da, dajay paylaeng daan a lifestyle da. Is this the same problem today? Kas pangarigan ko makabsat, at datoy niya buklen tayo ti maysa nga iglesia. At datoy dagiti dati akamkamang. Danunan dagiti baro nga converts. Dagiti baro nga converts kakabsat, at dapay laeng dagiti old lifestyle da. Tati adadalan tayo ket maipanggap iti Christ-shaped lives can spirit-inspired speech. Adda di pa nagbiag. Adda di pa nagsaong. Madlaw yu ka di kakabsat. Dahil ito'y tinadlaw ko. Nga adda dagiti kamkamang iti iglesia. Nga no dadu mailawan da paylaeng. I will use that word. Adda digiti mailawan da paylaeng. Nga no rumuar digiti balikas. Manipod iti ngiwat da kakabsat. Ket no dadu magaputan na ibagadan kagatenda. Di bibigda tapay. Dayjay na ibagada ket saan nga isu dayjay nakay-ayo. Isu dayjay iti ibagbaganan ni Pablo kakabsat. Nga adda paylaeng dayjay. Numampay iti inbaga ni Apo Diyos kakabsat. Binalbaliwan na daytoy nga hintel nga isu iti pinastrik na iti uneg ti iglesia, babaen iti maysa anamnama, babaen iti maysa pamati, babaen iti maysa pannakabautisar. Tanakikamkameng dan iti maysa abagi. Nga agserserbida iti maysa a Diyos. Nga iti nasantuan nga Espiritu ket isu iti mangit-itid kanyada dayjay apan nakabalin nga agbiagda akas kuma pakaidayawan tinangayab kadakwada. Agsipod ta kasjay iti problema kakabsat. Ni Pablo inananusan na dagitoy akakabsat tayo nga hintel. I like the attitude of Paul.
Inananusan na, binalbalakadan na. Tapay, it is not an overnight turn of event, iti pa nagbalbaliw. Nang nangruna kakabsat, nukas kanya, nga maysan an nataengan. Adda pa nagsasaotay nga Ilocan, maysan aduduugan, ket mabaoti saran. Anya iti masapul nga aramidem. Dayjay inaramid ni Pablo, isukuma iti aramiden dagiti leaders iti church itata, kadagajay baro nga inayon ni Apo Diyos akamkameng ti iglesia. Apay, subliente manen dayjay title ti lesson tayo. Dayjay panagbiag, dagitoy nga hintel, saan pa'y laeng nga nabukal, nga iti panagbiag da, ket isukuma dayjay tuladen da ni Apo Jesus. Dayjay panagsauda, saan pa'y laeng nga isu dayjay panagsao, akayat adenggen kuma, dagiti angheles ni Apo Diyos, ken ni Apo Diyos mismo. Anya iti naramid nga rod ni Pablo. Adda digiti rekomendasyon na kakabsat, nga nagpintas ket intunno isu ti utuben tayo, ken iaplikar tayo ti uneg iti iglesia. And I would like to very honest with you, kabsat. Dagiti baro akamkameng, no daduma ket maupay da, they will be disappointed. Agsipud tawen kayat da iti agbalbaliw. Dayjay kunanan ni Pablo iti Roma, adda tinaimbag akayat ko nga aramiden ngam saan ko nga maaramid. Adda dayjay saan ko akayat nga aramiden ngam isumit ti mararamid ko. This is the situation of the church in Efeso. Ket anya digayjay nga inbalakad na, iji Efeso 4:22 and gana di 24, isu dayjay inyarig na iti panagsukat kakabsat. Changing of clothes. Basahin tayo. That you put off concerning your former conduct, the old man which grows corruption according to the deceitful lust. Nubado kuma, kunanan ni Pablo, dayta kasi sigod abadom. Because it comes from the old man, iti kunana ket usubem, ikatem, tadayta addaan a tao, kurap, ket masapul nga usubem, sana inayon kakabsat, and be renewed in the spirit of your mind. Dito'y kunana, masapul ang mapabaro ka. Ije pa nagpampanunot. Ije pa nakirason. Masapul nga mapabaro ka. And that you put on the new man which was created according to God in righteousness and holiness. Anyan nga nagpintas nga balakad, kapsat. You see the movement. Kunanan ni Pablo, usubem. Intun na usub mo, dayjay addaan alupot, which is representing the old man. Awanin nata, you have put it off. Ilusub mo. Tapos, inbaga na dito'y, masapul nga daytoy apanunot mapabaro. Intun no mapabaro daytang panunot. Intun no digiti amaamin apanunot mo ket na Diyosan. Nga idalan iti Santong Espiritu. Renewed in the spirit of your mind. Sa inayon ni Pablo, alaem dayjay baro
the new man. Ket isu iti ikawes mo. You see no the difference? Na ikatan da daan, na is submiten, na i-surrenderen, dayjay nga panunot tayo. Tapno dayjay panunot tayo ket idalan iti Santo nga Espiritu. And then, you put on the new man. Dayjay iti umun-una nga solusyon, dayjay Christ-shaped lives. Put off, renew the mind, put on. Dayjay panagbiag kakabsat, iti sentro na, ito'y panunot. Dayjay daan a panunot, ikatan akas daan abado. Sukatan, manipod mutlaan ka dayjay panunot nga renewed in the spirit. Iti baro abado. Mikadwa nga balakad kakabsat. Have a spirit-inspired speech. Iti versikulo 25 ingana 29, basain tayo kakabsat. Therefore, putting away lying, each one speaks truth with his neighbor, for we are members of one another. Be angry and do not sin. Do not let the sun go down on your wrath, nor give place to the devil. Let him who stole steal no longer, but rather let him labor, with working with his hands what is good, that he might have something to give to those who are in need. Let no corrupt communication proceed out of your mouth, but what is good for necessary edification, that it may impart grace to the hearer. Subyak kakabsat, the verse 23, that be renewed in the spirit of your mind. It is in the mind that starts nga pagrugyan kakabsat, iti amin ang maisawang abalikas, na imbagman, wenno ket intunno dayjay nga panunot, the mind is renewed in Christ. Dayjay met a panagsasao kakabsat. Mabalbaliwan, I'll give you another example, akas niya ko nakitatan, at dati barungan na converter. Manipod ti kinaubing na, ingana, kabil tayo nga 45 years old, hindi na about isaran. Ingana di agtawen iti 45. The languages that comes out of their mind, dahil ko natay man nga, nagrasaw. Dakes, nagsaw iti dakes, bad words, kung natay no daduma niya. Awan there was no respect. Kasanom nga balbaliwan. Kasanom a balbaliwan. Kaslala ko mang kakabsat, dayjay nga paggapuan, dayjay nga speech, dayjay nga sao, tatadadalin tayo tatan, spirit-inspired speech. Let's go to the mind. No dayjay mind isu iti ayan iti ubog. The spring of water. Ket no dayjay nga ubog ket nadalos. Anya iti danom arumar. When nadalos. Ngano ngay dayjay nga ubog ket napitak narugit. Anya ngay iti klase adanom iti rumwar. Nalibeg, napitak, ken narugit. Is there a way to clean dayjay nga spring nga isu ti napitak narugit? There is. There is.
Idi nga kaduami ni Engineer Andre Vidoya nga napan ijay turod likudan iti eskwelaan tayo itartatso Northern Luzon Adventist College. Inbaga na aramidin tayo from the spring nga na ti reservoir. Nga ikan tayo iti filter. Iti inrekomendanan ni Engineer Andre ket graba, bato, uging, na pino nga darat. Ket iti kunana intun no magna dayjay danom manipod iti ubog nga mapan iti reservoir. Lumasat kadayta filterage. Dayjay adanom madalusan. Anya man arugit na no lumabas ijay kunana dayjay danom ket madalusan. Adda kakabsat digiti kakabsat tayo ijay Cagayan. Idi nabayabas ito na tiyempo pang kami iti maysa nga balay iti maysa nga kabsat. Kit-kita no anya iti aramidin da. Tanalibag kakabsat dayjay bubunda. Adda iti lusob, inikanda iti lupot, inikanda dayjay filter metlaeng. Sa dati tubo kakabsat manipod kadjay lusob nga mapan nga mangtaya dayjay anadalos na filter adanom. Teramidin da itagpat nag sumakduda kakabsat ijay bubon. Ibuyat da ijay lusob. Ingga na ngaglilipyas di danom ket dayjay nga danom nga naikabil ijay lusob will be filtered kadayjay nga inkabil da nga mangdalos. Ket intun lumasat dayjay adanom nga mapan ijay container nga isu ti pagtayaan da. Dayjay kinalibeg na ket naikkaten. You see the process? Iti ibagbaga na dito'y kakabsat. Nga dayjay daan a panagbiag tayo. Which is actually manifested by dayjay panagsasao tayo. Ket intun no iti Santo nga Espiritu isu ti mang filter. Dayjay kunana ni Pablo, let no corrupt communication proceed out of your mouth, but what is good for necessary edification. Dagiti kumabalikas. Dagiti kumamaisawang. Dagiti kumamaibaga. Ket isuda dagiti napili abalikas. They are just golden apples on a silver platter. Nga intunno uri mangeg dagiti tagarwar. Grace will find its way to the hearer. Isu dagiti imbalangkad ni Pablo kadagiti kakabsat tayo ijay Epeso, particularly dagiti Gentiles. Kunana ni Pablo amok kakabsat tirigat ti naggapuan nyo. Ta saan kayo met nga kasisigod nga dagiti balikas yu ket na Diyosan. Ngem itatan ipalubos yu nga dayta nga reservoir, dayta nga spring, kunana ije mind, ket dalusan ti Santo nga Espiritu, tapno dagiti balikas. I like that. Tapno dagiti balikas arumwar manipod kada tayo. This will be a spring of living waters nga mangbendisyon kadagiti sabsabali. Aday tinang saludsod kanya kakabsat. Iti verse 26 kuna na, be angry and do not sin. No, makaunget ka, agbasol ka. Ngam kasanod, diyan bagana ni Pablo nga, sige, agunget ka. Ngam di ka agbasol, Sana innayon, saan kuma amadanunan, iti ililimnet, iti init,
iti laod, dayta apungtot mo. I like the advice. Awamot kakabsat, iti saan nga makaunget anya. Are there times that we get angry? Kuna be angry and do not sin. Yes, there are times. And I'll give you an example. Na po Jesus kakabsat, idinapan di templo, nakita na di kita lamisaan. Nagbalinmutan nga kuna na a den of thieves, dahil balay ti amana. Anya inaramid na. Binurang it na, turned the tables upside down. Nangala di kiti baot ka, binabaot na di kiti dyan. Dayjay iti example kakabsat, be angry and do not sin. Nga ikan na tayo ni Apo Diyos, dayjay rik na nga gumura iti basol. Tapno dayjay apananggura tayo ka dayjay nga basol. It is only when we learn to hate sin nga dayjay nga basol agbalinton nga saan tayon kayat nga aramiden. Ulit kakabsat. It is when we learn to get angry with sin nga dayjay nga basol kagura tayton nga ulitin nga aramiden. Mikalo nga balakad. Ket kayat ko dayto mikatlo nga balakad kakabsat. Nga isuti agpaay kanyak. Agpaay kanyam, agpaay iti iglesia nga pakikamkamengan tayo. Dayto iti balakad ni Pablo, iti iglesia ti Efeso. Versikulo 31 ken 32. Basaen tayo. Let all bitterness, wrath, anger, clamor, and evil speaking be put away from you with all malice. And be kind to one another, tender-hearted, loving, forgiving one another, just as God in Christ forgave you. Anyan kakabsat nga nagpintas nga buyaen sa iglesia. Kalpasan nga binalakadan na digiti kakabsat nga hintel. Binalakadan na the whole church, meaning digiti Israel, digiti Hudyo, ken digiti hintel. Inbaganan, let all bitterness, awang kumadya pa nagpungpungtot, awang kumadya pa nagungunget, awang kumadya pa nagsasao iti dakes, iti nagtinganyo. Ikatid nyon dagiton. No dikit di, una na, be kind to one another. Tender-hearted, loving one another, forgiving one another. Can you see the working of the Holy Spirit in the church in Ephesus? I can see. Nga dayto yung iglesia, numampay aday iti problema. They grew above the problem. Dakkel dayjay tarigagay da. Nga agmaymaysa, nga isu ti repeten iti ayat dayjay apanag kikinabsat da. Ngem dayjay basul anasarakan iti nagtinganda. Kunanan ni Pablo, forgiving one another as God in Christ forgave you. Anyang nga tan kakabsat iti tunggal Sabado no apan nga agigimong digito nga kakabsat tayo iti Efeso. There is a warm fellowship. No agiinadal da kada Jesaw na po Diyos, the Word becomes alive. Taapay,
Dayjay balakad ni Pablo, be kind, be loving, be forgiving with one another. Isu iti panagbiagda ijay. Maudi nga balakad. Ephesians 4 verse 30. Do not grieve the Holy Spirit of God, by whom you were sealed for the day of redemption. Anya iti bagbaga na kapsat. Kakapsat ko nabalakadang kayon. Dagitoy nga balakad ko ket naggapo ken ni Apo Dios. Dagiti kuna ni Pablo kadagiti kapsat. Babaen ka di ay ti Santong Espiritu ket denggen nyo digitoy nga balbalakad. Tano saan nyo adenggan, pagladingitan nyo iti Santo nga Espiritu. When we grieve the Holy Spirit will slowly and slowly, yet still slowly, umadayo kakabsat. Ikabil tayo nga daytoy dakulap ko. Dakulap kakabsat, when dakulap ti trabahador, napuskol ti kalyo na. Amuyo dayjay ima, dakulap ti trabahador, saan analaka nga dayjay man masugatan. Why? Because dayjay kalyo na puskol. Uri no agmalmalam nga iganak dayjay buneng ket agputed iti kayo. My hand awan to kakabsat iti sugat na. Tanapuskol di kalyo na. Kasano nga pimuskol di kalyo? Manipod ka di basit, ingga na agtultuloy, pimuskol a pimuskol. Ingga nang awan ton tirik na, tapay na puskol di kalyo na. Putting with the Holy Spirit. No, at dati bagbagad yun na santuan ng Espiritu kakabsat. Dahil balakad na ni Pablo, do not grieve. Listen to the Holy Spirit. Kat intunop denggen tayo ti Santong Espiritu. Our hearts are not callous. Hangag kalyo di puso tayo. Tapay, dahil puso tayo open, sensitive, kadayjay apanangidalan iti Santo nga Espiritu. Ket intun no dayjay Santong Espiritu isu ti mangidalan kada tayo kakabsat. Anya iti mapasamak iti uneg iti iglesia. Dagiti panagbiag, dagiti kamkameng. Agbalinda akas dayjay panagbiag ni Apo tayo nga Jesus. Our lives will be shaped after the life of Christ. Anya iti mapasamak met kadayjay panagsao tayo kapsat. Our speech will become spirit-inspired speech. Nga dayjay kunana ni Pablo, nga uray pay digijay agdengeg nga tagarwar. Intun no manggeg na kakabsat, digijay panagsasao tayo. Grace will be found by the hearers. Tamakita da nga babaen ti Santong Espiritu, dayjay panagbiag tayo, mabangbangon, mapapatader, ingga na nga mabukal, akas dayjay panagbiag ni Apo Jesus. Kunana ni Ellen White, a Christ-like character is our passport to heaven. Ni Apo Diyos timang bendisyon, iti iglesia nga pakikamkamangam. No, daman dayjay problema if
ije Efesyo ko kakabsat. Allow God, allow the Holy Spirit, allow the grace of God to take control. And then change, transformation will be the result. Ket ni Apo Diyos to iti maidaydayaw. Gaputi aramidin na iti panagbiag tayo. Kenti iglesia nga pakikamkamanan tayo. Agkararag tayo kakabsat. Agyaman kami Ama. Iti leksyon nga inted mo kada kami. When nabalbaliwan ket binalbaliwam iti iglesia iti Efeso. Dawatin mi Ama nga balbaliwam met kuma iti iglesia nga pakikamkamengan mi. Manipod iti tunggal kamkamang o Diyos. Masursuruan mi kuma nga isurrender. Dayte puso mi nga isu Diyos ipagtrabahuan ti Santo nga Espiritu. Tulungan na kami. Tulungan mi ti iglesia. Iti tarigagay mo Diyos ket